Jadi, engka tu dua paddoangenna Nabitta, Ibu, dia tidak diijabah oleh Allah. Jadi harus juga kita tahu ini. Ada dua doa Nabi tidak diterima oleh Allah. Bukan berarti Allah tidak mau terima. Tetapi memang Allah mengetahui bahwa itu memang sulit untuk diterima. Aga doanna Nabitta de diterima ko Puangnge? Nomoro siddi, makkeda Nabitta, "E Puang, uweddigga iyaro feddina sakaratul maut ya'na mpawai. Aja kasi tafanrasa-rasi ummakku. Aja tasesse-sessei ummakku, taro ya'na mpawai feddina sakaratul maut." Iyaro naseng Nabitta ro. Akkeda Puang Allah Ta'ala, "Ai Muhammad, marejji-rejjingngi kabulka iyatu, ko makessingngi ummakmu sipa'na makanja-kanja tu iya matengenna, tapi ko majai sipa'na marati loi tu mate maja, makkomi tu." Nyameng paga ko melo makessing maneng amatengeng.